Tribal unity long live! Long live, long live! Habe Haren long live! Long live, long live! Karbi Recho long live! Long live, long live! Hemprek longle ti! Hemprek longle ti! APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Kopili arat nangbarnoi! Nangbarnoi, nangbarnoi! Kopili arat nangbarnoi! Nangbarnoi, nangbarnoi! Hemprek! Go back, go back! Nangkok athe ante, ilitum tribal atum aphan dak Sixth Schedule arlo ta ilitum aphan tribal ajakong kachelong nangji Sixth Schedule la-an ta piphuk varet. Lapen ke la-an ta kali, election ta panchayat aron pen dorong. Lake illegal lake. La non kedobom council atum lake illegal council lake. Athema lake panchayat aron pensi election kapedo. Article 243M along Constitution of India along pulo, panchayat aron pen ke Sixth Schedule arlo thangta klem un-e, ajakong ave pusi hadak ketok do. Seta alanglitum illegal, unconstitutionally alanglitum election pedodet. Lata kapedo ta, pedo amat alanglitum kachonghu pen, jat pen, Bluetooth pen, lapen ason ason box kelar pen, lapen counting ahut, la nelitum APHLC avote anta BJP along thapdun-et pen alanglitum chepehailo. Aye, la jongsi ilitum doklip lote ningkan pho angbong la keche atum Karbi Anglong aso atum aphan kedongthipji akam aron ta pepass thu muchot muchotpo. Lasi nelitum High Court along PIL 15/2023, 2023, yeah, 2023, nelitum case pilo. La case non anta ingthur thelang, thurvek nangji, papithur serak nangji. Honorable Chief Justice of Guwahati High Court aphan ta nelitum choningrilo, alangli case papithur serak nangji. Lapen re-election aron ateng pen, re-election Sixth Schedule ateng pen dothu serak nangji. Lapen nelitum aphan Article 243, 242, 244M, 244A along kipu, netum aphan autonomous state nangpiji pu, non anta nangpipelang, la nangpi serak nangji netum aphan. Netum aphan autonomous state nangpipesi, ha Bongo Sena atum aphan, Cachar, Silchar, Karimganj, Hailakandi kedo atum aphansi semi state kipi, alanglitum ke hai puta, non nelitum ason chipidukdet pinlang, alanglitum aphan ke police ta thengthe purire, pini ke police ta netum aphan nangketheng nangkechok, neli amat ta chingkoi buplo, lapen anut kaprek ta nangchingkoidunsi so ala mek hai selo, alanglitum sonsi netum aphan nangbilo, lapen ke la autonomous state netum aphan nangpivek nangji lapen Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 pen High Court ta order pepass tanglo, council a-election, council a-voter list kaselamji aphan halabangso aron selam serak nangji, lasi nelitum pini ta labangso a-rally kedo. Sir, nanglitum la. thithetik hangbompo, hang nangji. Jongsi thithetik ta longledet ponte lake chinidetlo, seta thithetik ke nelitum ke hangbompo lake. Ako aphrang atum hangkrang hangkrang titi ke alanglitum law ateng pen klemkledet, aron ateng pen klemkledet, kache-ap, kachechok, kachetheng, kachepithi, ASDC pen CPI(ML) angbong kachepithi, hem me rit kachekok, kachekei, lason akam si klem thurong. Lahelo alanglitum longledetlo. Lapen hala BJP atum abangke lake, BJP atum a main idea abangke, BJP atum a principle abangke, pirthe ke Scheduled Tribe, Scheduled Caste avedet nangji pu. Lasi BJP atum procession kedam ahut ta AST SC murdabad pu alanglitum pulo ke dei. Lapen hala Bhagavad Gita along ta chapter 4 verse 13 along pulo ke dei, hadak akhei anat, sreni anat, haladak tribe ave pukoklo ke dei. Lasi ilitum aphan tribe kapavedetji aphansi keklemlo. Lapen hala Manusmriti non anta la BJP atum ke klembo cheraibomlang. Laso Manusmriti along pulo, tribal atum lam kachethan abang aphan ke ade ingchin peso peme peme si angho chutlut titi nangji pusi hadak toklo. Lapen hadak pulo, tribal atum ke apiso asomar ave. La apiso asomar, latum ahompoti kedo-an ta bamun atum ahompoti pusi hadak chapter 8 verse 416 along tokdetlo. Lasi alanglitum ke lasi klembomlo. Itum tribal atum aphan kapivirji aphansi klembomlo. Nelitum tribal atum vir ingtungte, netum ta monit atengsi keduk angtung. Alanglitum pulo, ka tribal atum ke Bromo akengpak pensi kechon pusi pu. Netum jok akengpak pen le kechon ta kali. Netum aphan Hemphu Arnam si nangkethip netum aphan. Kali ma kalang? Kalang. Kalang. La apotsi netum ta monit, netum jonojati ta kali. Jonojati pulote ejon ejon koi thoka jati. Pirthe ke son ajat ke ave. Jonojati ta kali, netum monit, netum ke people, we are people. You are people, law like all other. Itu, la apotsi nelitum halasi netum kachedan. Lapen la netum kachedan abirudhe ke lake BJP atum, lapen BJP along Bongo Sena atum ke dopiklo, Bongo Sena kedo-an ke BJP alongsi dunlaplo, lapen ke keche atum anta dunlo, alanglitum ilitum aphan nangpijutkokji aphan. Lasi nelitum la rally ke-en, netum aphan nangpijutkok longledet nangji.